Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Rohingyar Faranaga de héçe bútore uggúa mochúr cáyer asé, zibár nam Zafor Kawashi. Ibáye ekkán hotá hoitó de, báiyor gusto báiye háiye Mok Bormáre duc di di. Báiyor gusto báiye háiye Mok Bormáre duc di di. Yiánor aijja riyal sogór uore muúntun aiyédde idór mazé ar idór bútore báiyor gusto báiye háibolla hondilla gorí planning ókkol banar. Onoráre ekkán voice clip fúnaiyum. Acá gorí onorá voice clip fán fúniyaré buzí faribá bóli. Saiyó añára voice clip fán fúni. Tuáñra ki goró, e fuain beggún loi aroi, yar bade tuáñra yián foró, ke ummade amottú maramari cúru goró. Yar bade ítara e Abu Ammar surabolla program gorér buli hoór, ítara e íte e Bangladecót zelottú aái no fare fán. Tuáñra e ki goró, maramari cúru goró. Tuáñra foró maramari cúru goró. E mari félo, taré mon tulo, taré maro. Kintu forisono hán gorí maro, mari bade tuáñra ARSA-r funor mazé bada diba. ARSA-r funor mazé bada diba tuáñra, tuáñra mari cúru goró, zeén naki e Anzami beggún join join narore fotofán tuáñra mara cúru goró. Tuáñrare aijja e cúkkurbaré hoóir, kintu 3 dinor bútore tuáñrattú ekko homse hom 10 manúic mara foribó. 3 dinor bútore 10 manúic mara foribó. Yar bade beggún hítar uore dábba dáfan, Abu Ammar join join narore dábba dáfan, tuáñra maro. Yar bade thuki ai fari hoó, kintu hítattú yó fuain nela dito hoó, fuain inore yó fóorom maitto hoó. Mani, entu mane mannurore hoó, entu thuki ai fari hoó. Zenne lidar ókkol asé, tuáñra zenne zimmadar banai di, tuáñra fóorom ezzone sairzon faro, fañszon faro, héndilla héndilla 3 dinor bútore mari dahá foribó. Yar bade in beggún join join nar hítarore anzam zaibolla. Tuáñra fóorom yián goró. Ar boyos yián hon mikká no zafán, honi matro haçi félaibo. Yar bade thuki ai fore, manúic zaré hoi aroi, mane mannurore thuki ai fore hoi, fóorom, ar boyos yián haçi félaibo, yián hon mikká no fán. Yar bade tuáñra fóorom ekzonottú 3 dinor bútore ba homse hom uggúa zimmadarottú sairgó sairgó manúic mari dahá foribó, ARSA-r uore dábba dáfan. Mane, join join Abu Ammar híte neli no fare fán. Hotá buzí faijjó? Tuáñra yián goró. Toi onorá to voice clip fán fúinno ya. Ebar báfi so, báiyoré báiye, endilla maar feçor báiyor nan bái, Rohingya koum. Ek maar feçottú óiye dé, ek zobinot óiye dé, ek bíçar bútore óiye dé, ek foóror mazé gaa dúiyaré dhoóñr óiye dé, ek mosídor mazé nomás foriyaré dhoóñr óiye dé, endilla ador muhábbot táke fán goríyaré táke bóli hoóde, hítarar bútore endilla gorí nofrótore golai dedde, iín manúic konnín? Manúic iínor kiyólla añára tuaiyaré loon no fai. Iín manúic konnín? Manúic iínor kiyólla añára tuaiyaré loon no fai. Manúic iínore tuaiyaré loot fonnán bicí zoruri. Tuñí yó tuaicó, añára yó tuaicái, sulúru guñça duniyair mazé zeddún Rohingya asé, tará yó tuaicó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.